Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa wala, amma ba'd. Tetamu kehormat bersama, yang berhormat Pihak Rangkaya Sri Karna Datuk Seri Setia Dr. Haji Awang Abu Bakar bin Haji Apung, Menteri Hal Ehwal Dalam Negeri dan Datin, yang berhormat Bin Udana Khatib Datuk Paduka Seri Setia Ustaz Haji Awang Badruddin bin Pengarah Datuk Paduka Haji Osman, Menteri Hal Ehwal Agama, yang berhormat Bin Datuk Laila Raja Meja Jeneral Bersara Datuk Paduka Seri Haji Awang Halbi bin Haji Muhammad Yusof, Menteri Kebudayaan, Belia dan Sukan dan Datin, ahli-ahli yang berhormat, datuk-datuk, tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian. Saya mengambil sikap untuk memilih tema Hari Keluarga Kebangsaan pada tahun ini berbunyi Keluargaku Penyayang Negara Gemilang, dengan sedikit pindaan berbunyi keluarga penyayang pemangkin kebahagiaan. Saya meniadakan tambahan ku, tinggal keluarga sahaja, untuk memberi makna lebih umum bahawa apabila disebut sahaja keluarga adalah ia berarti keluarga siapa saja. Jika ia penyayang, pasti keluarga seperti itu mampu untuk membuahkan kebahagiaan. Sementara kebahagiaan pula sifatnya juga luas, tidak terbatas kepada bahagia di dunia ini sahaja, tetapi meliputi bahagia di akhirat kelak. Semua orang tahu definisi keluarga dan semua orang mahu untuk memiliki keluarga penyayang. Mengapa? Karena keluarga penyayang itu adalah jaminan bagi kebahagiaan. Keluarga penyayang pasti bahagia. Tidak kira keluarga itu kayakah ataupun miskinkah, jika penyayang pasti bahagia. Ini terimbas dari isyarat Allah Subhanahu wa taala sendiri yang berfirman, an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Tafsirnya, Allah telah menjadikan untuk kamu istri-istri dari kalangan kamu sendiri supaya kamu hidup berbahagia. Dengan apa cara kebahagiaan itu boleh didapat? Dengan apa cara kebahagiaan boleh terjadi? Allah seterusnya menyambung lagi firman-Nya tadi, wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Tafsirnya, sebagai syarat untuk tercapainya kebahagiaan itu, Allah Subhanahu wa taala telah jadikan untuk suami istri itu perasaan kasih sayang dan belas kasihan.
Ini rukun bahagia itu. Perasaan kasih sayang dan belas kasihan adalah rukun bahagia. Tanpa rukun ini jangan mimpi untuk bahagia. Bukan rupa paras yang cantik dari rukun. Bukan harta yang banyak jadi rukun. Bukan. Boleh perhati. Kita boleh perhati berapa ramai orang yang lawa dan cantik, tetapi rumah tangga tidak kekal lama. Begitu juga berapa ramai orang yang kaya, tetapi rumah tangga berantakan. Sebaliknya, ada keluarga rupa paras sederhana sahaja dan miskin pula, tetapi rumah tangga teguh, kokoh, layak dipanggil keluarga sakinah, keluarga harmoni yang tidak ada ribut dan ombak besar melandanya, walaupun makan minum mereka hanya ala kadar atau kadang-kadang cuma makan nasi berlaukkan dadah tahai sahaja, tetapi dalaman mereka berkilau-kilauan, berhias dengan kasih sayang. Ini harga kasih sayang itu, saudara. Ia adalah asas, rukun dan tonggak keluarga sakinah atau keluarga bahagia. Malah kasih sayang juga sangat dipentingkan untuk mengurus negara, untuk mentadbir kerajaan, sehingga ada ungkapan hubbul watani minal iman, sayangkan negeri itu adalah daripada iman. Apabila disebut keluarga, apabila disebut negara, tidak boleh tidak, pasti berbangkit ialah rakyat. Ya, rakyatlah yang dituntut supaya menyayangi negara. Jika rakyat itu orang Islam, maka awas. Tanpa ada kasih sayang terhadap negara, iman mereka dianggap bermasalah. Dan kedua, apabila disebut pula rakyat, maka dari kalangan mereka ini akan ada individu-individu yang bergelar pemimpin rakyat. Mereka ini juga lebih lagi dikehendaki supaya memiliki sifat penyayang. Kalau tidak, mereka akan dianggap sebagai tidak layak untuk jadi pemimpin. Mengapa? Apa alasannya dan apa rasionalnya? Untuk mengetahui semua itu, mari kita camkan riwayat ini baik-baik. Seorang menteri dalam kerajaan berkunjung ke rumah Amirul Mukminin Sayyidina Umar. Menteri ini sebaik-baik sahaja masuk ke dalam rumah, dia naik heran dan tercengang-cengang apabila menyaksikan Amirul Mukminin Umar sedang bermain-main dengan anak-anaknya. Iya, Amirul Mukminin, raja sekalian orang beriman, sedang bermain-main dengan anak-anaknya. Apa ini? Satu kejadian yang sangat-sangat mengejutkan si menteri, sehingga menjadikannya tercengang-cengang. Sayyidina Umar Ibnul Khattab apabila menyadari si menteri sedang tercengang-cengang itu, beliau pun bertanya,
Fakaifa haluka ma'a ahlik? Bagaimana pula keadaanmu dengan keluargamu? Ya, engkau melihat aku bermain-main dengan anak-anak. Bagaimana pula keadaanmu dengan anak-anak? Menteri menjawab berterus terang, idza dakhaltu baiti sakatal mutakallimu wakhtafa adh-dhahiru wa khasha'al kullu. Artinya, apabila saya masuk rumah, masuk saja rumah, orang yang sedang bercakap-cakap akan diam. Ada juga yang lari bersembunyi. Pendeknya, semua orang adalah tunduk takut, tidak berani angkat kepala. Mendengar ini Sayyidina Umar dengan spontan berkata, ya hadza i'tazil amalana. Wahai menteri, berhentilah engkau dari menjalankan pekerjaan kami, yakni engkau dipecat sekarang. Menteri bertanya tidak puas hati, lima ya Amirul Mukminin? Mengapa begitu wahai Amirul Mukminin? Mengapa saya tiba-tiba dipecat? Menjawab Sayyidina Umar memberi alasan, idza lam takun rahiman bi ahli baitik falan takuna rahiman bi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. I'tazil amalana, i'tazil. Idza lam takun indaka rahmatan bi ahli baitik fa kaifa takunu rahiman bi ummati Muhammad. Artinya, apakala engkau tidak dapat menyayangi dan mengasihani ahli keluargamu wahai menteri, pastinya tidak boleh tidak, engkau juga tidak akan dapat menyayangi dan mengasihani umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kerana itu, elok engkau berhenti saja dari menjalankan pekerjaan kami selaku menteri. Manakala tidak berbangkit bagimu untuk menyayangi dan mengasihani keluargamu sendiri, bagaimana mungkin untuk engkau dapat menyayangi dan mengasihani umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Demikian rasional Umar untuk memecat menteri ini. Umar tidak dapat membiarkan seorang menterinya yang tidak penyayang dan tidak pengasihan untuk terus menangani urusan negara dan rakyat. Karena bagi Umar, orang macam ini adalah tidak layak untuk jadi pemimpin. Hadirin yang saya hormati, kita sudah sedikit jauh melangkah kepada negara. Mari kita balik lagi kepada keluarga. Ya, keluarga. Keluarga adalah sangat penting untuk dibina. Apabila Allah menjadikan Adam, dijadikannya juga Hawa. Dan kedua-dua hamba ini perlu disatukan. Lalu Allah pun mengakad nikahkan mereka ini untuk menjadi suami istri. Dan setelah itu diberinya pula tempat kediaman, firman-Nya, ya Adamuskun anta wa zaujukal jannah. Tafsirnya, wahai Adam, diamlah, duduklah engkau bersama-sama dengan istrimu di dalam syurga. Syurga selaku kediaman. Inilah keluarga manusia pertama yang mula-mula sekali dibina. Dibina untuk apa? Untuk menikmati kebahagiaan. Dan lambang kebahagiaan itu ialah syurga
sebagaimana terungkap dalam ayat uskun anta wa zaujukal jannah. Makanya kita yang datang kemudian ini mesti berazam untuk membina keluarga bahagia, bukan untuk main-main, tetapi untuk memenuhi sunnatullah, mengecap kebahagiaan melalui rumah tangga. Tetapi soalnya saudara, soalnya bagaimana cara untuk menjelmakan keluarga bahagia itu? Bagaimana? Ya Allah, bimbing kami bagaimana caranya. Allah Subhanahu wa taala yang Maha Pengasih, Dia tidak membiarkan kita melanggar tembok seperti si buta kehilangan tongkat, tidak. Tetapi Allah Subhanahu wa taala dengan segala sifat kasih sayangnya melalui lidah nabinya Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah mengunjuk kepada kita, telah memberikan kepada kita satu garis panduan ketuhanan, bukan garis panduan yang digobal oleh manusia, tetapi garis panduan ketuhanan berbunyi, tunkahul mar'atu li arba'in, limaliha wa lihasabiha wa lijamaliha wa lidiniha fadfar bidzatid dini taribat yadak. Artinya, dinikahi perempuan itu karena 4 perkara. Pertama, karena hartanya. Kedua, karena keturunannya. Ketiga, karena kecantikannya. Dan keempat, karena agamanya. Maka kata Nabi, pilihlah yang beragama, nescaya engkau berbahagia. Ini panduan itu. Orang lelaki disuruh lihat 4 perkara ini. Kalau si gadis itu orang berharta, baguslah, bagus. Berketurunan baik-baik pula, tambah lagi bagus. Kemudian dipelas lagi dengan cantik. Wah, memang amat bagus. Tetapi ingat, jangan cepat-cepat tutup buku. Yang disebut ini baru 3. Ada satu lagi yang Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut paling kemudian sekali, yaitu agama. Artinya yang mesti dilihat itu tidak boleh kurang dari 4 ini: harta, keturunan, cantik, dan agama. Kalau si gadis memiliki keempat ciri ini, adalah ia memang baik, memang hebat, memang unggul. Tetapi kalau hanya satu sahaja, berharta misalnya, sementara yang lain-lain tidak ada, maka belum dianggap memadai untuk jadi pilihan. Atau ada 2, seperti berharta dan berketurunan, juga masih dianggap tidak memadai. Atau memiliki 3 ciri sekaligus, berharta, berketurunan, dan cantik, menurut panduan ini juga masih dianggap tidak memadai. Tetapi kalau si gadis itu beragama, kuat agamanya, bagus agamanya, sempurna agamanya, walaupun tanpa harta, tanpa keturunan, dan tanpa cantik, ini kata Nabi, pilih ini, jangan ragu-ragu, pilih, niscaya engkau berbahagia. Ya, Allah dan Rasulnya suruh pilih ini, dan bahkan memberi jaminan
bahawa barang siapa yang memilih ini, orang itu pasti bahagia. Tidak boleh tidak. Ini jaminan Allah dan Rasulnya. Karena itulah Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, sampai beliau itu memilih anak gadis kepada seorang penjual susu yang miskin untuk dijodohkan dengan anak lelakinya sendiri. Kerana apa? Kerana si gadis, anak penjual susu ini, dilihat oleh Umar sebagai benar-benar beragama, kuat agamanya, hebat agamanya, walaupun dia miskin dan comot. Tahukah kita, saudara, generasi yang lahir dari pasangan ini bukan calang-calang generasi, tetapi generasi yang hebat, generasi yang telah melakar sejarah luar biasa, sejarah kekhalifahan gilang gemilang yang bertolak dari mata rantai yang diawali oleh pasangan Ibnu Umar dan anak gadis penjual susu ini. Purih keturunan bagaimanakah yang telah terhasil dari pasangan ini? Purih keturunan bagaimana? Antaranya ialah purih besar, purih hebat, seorang khalifah yang sangat terkenal alim, sangat terkenal adil, dan sangat terkenal saleh, iaitulah Khalifah Umar bin Abdul Aziz. Nah, nampak kita, saudara, nampak kita kesan dan pengaruh dari istri yang beragama dalam pembentukan keluarga. Ya, pengaruh adalah penting. Pengaruh istri dalam rumah tangga itu penting. Pengaruh makhluk Hawa ini penting. Makhluk Hawa fizikalnya sahaja lemah, tetapi pengaruhnya cukup kuat. Bukankah di sana ada ungkapan, tangan yang menghayun buayan itu adalah mampu untuk menggoncangkan dunia. Di sini bukanlah betul-betul tangan yang menggoncang itu, tetapi adalah pengaruh. Ya, pengaruh makhluk inilah yang menggoncang itu. Dan awas, pengaruh ini jika ia sehat, maka hasilnya juga sehat. Dan jika tidak, maka tidaklah. Di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam, apabila seorang suami pada pagi-pagi hari hendak keluar rumah untuk menjalankan tugas harian, maka istrinya akan berkata kepadanya, berpesan, "Ya fulan, ittaqillaha fina wa la ta'kul haraman. Innana nastati'u sabra ala ju'id dunya, walakin la nastati'u sabra ala azabin nari yaumal qiyamah." Artinya, wahai abang, istri berpesan, wahai abang, bertakwalah kepada Allah dalam hidup kita ini dan jangan makan haram. Sesungguhnya kita masih mampu untuk bersabar apabila kita lapar di atas dunia, tetapi kita tidak mampu untuk bersabar dengan siksa api neraka pada hari kiamat kelak. Allahu Akbar. Satu pesanan yang sungguh-sungguh menggetarkan. Siapakah di antara kaum Hawa dalam zaman ini yang terlintas untuk berpesan-pesan kepada suami-suami mereka yang demikian itu? Ya, siapa?
Siapa yang teringat ini? Jelitawan mana? Rupawan mana? Hartawan mana yang teringat untuk berpesan kepada para suami, seorang pegawai kerajaan atau pekerja swasta, sebelum suami itu meninggalkan rumah untuk bertugas, si istri berpesan, "Wahai abang, takutlah kepada Allah dalam hidup kita ini dan jangan makan haram." Siapa? Ya, siapa yang segera teringat untuk mengungkapkan pesanan seperti ini? Jangan kita anggap ungkapan ini hanya sesuai dan perlu di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam sahaja, tidak. Malah di zaman ini juga adalah lebih lagi ia sesuai dan amat perlu sekali. Mengapa? Kalau di zaman Nabi, orang-orang Islam memang sudah tentu lebih saleh, lebih lurus, lebih amanah, lebih bersih. Berbanding di zaman ini, terlalu banyak bukti yang menunjukkan bahwa keadaan adalah sebaliknya. Karena itu ungkapan "wahai abang, bertakwalah kepada Allah dan jangan makan haram" adalah lebih lagi mustahaknya untuk zaman ini berbanding di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ungkapan ini kalau datang daripada istri, insya-Allah ia adalah mampu untuk menyelamatkan para suami daripada musibah haram. Haram itu di sini bukan terhad kepada makan daging yang tidak bersembelih sahaja, tetapi banyak lagi jenis haram itu, seperti makan dari perolehan tidak halal yang dilaknat oleh Allah, umpama perolehan dari mencuri, perolehan dari menipu, dan perolehan dari mengambil rasuah dan seumpamanya. Ini semua sudah pun berlaku amat lumrah di zaman yang bernama zaman sains dan teknologi ini. Jadi, kalau semua para istri tampil untuk menyumbang pesanan atau nasihat bertakwa kepada Allah dan jangan makan haram kepada para suami masing-masing, maka tidak mustahil kesannya adalah hebat, bukan sahaja kepada rumah tangga, malahan juga kepada negara. Kita pun faham, para istri bukan tidak berpesan. Mereka berpesan, tetapi yang dipesan itu banyak yang menyakitkan kepala, bukan membersihkan jiwa. Bang, balik karang, jangan lupa telefon bimbit baru untuk saya. Dan jangan lupa juga simbatkan nasi biryani. Ini pesanan saudara adalah pesanan yang tidak menolong apa-apa, melainkan semata-mata memberatkan kepala saja. Pasangan suami istri perlu menjaga hubungan masing-masing. Jangan sampai terganggu. Masing-masing jangan suka cari pasal yang boleh mencederakan hubungan mereka. Ingat, syaitan yang dirajam bukan suka rumah tangga anak Adam ini bahagia. Kita lihat apa telah dibuat oleh iblis syaitan terhadap rumah tangga Adam alaihissalam, sehingga hamba ini sampai terhumban daripada syurga
bersama-sama istri dan terpisah sekian lama. Sebab itu, agama itu perlu. Kesadaran beragama adalah perlu. Pesanan bertakwa kepada Allah dan jangan makan haram adalah ia agama. 100% agama. Selama ia perkara agama, syaitan adalah tetap benci. Namun, syaitan tidak boleh berbuat apa-apa kalau kita terus teguh dengan agama. Misalnya, dalam perkara makan minum sahaja. Jika kita makan minum dengan bismillah, maka berkatalah syaitan kepada kumpulannya, di sini tidak ada makanan untuk kita. Lalu larilah mereka dan kita, keluarga yang beramal dengan bismillah itu, selamatlah jadinya. Kerana itu, seyogia rumah tangga jangan sekali-kali membelakangi agama. Besar kecil perkara agama adalah perlu. Kalau suami istri tiba-tiba bertengkar, tiba-tiba berkelahi, maka cepat-cepatlah mengucap astagfirullah. InsyaAllah syaitan akan lari, tidak tahan-tahan untuk mengapi-apikan lagi supaya suami istri itu terus bertengkar dan syaitan bertepuk tangan. Sedari ini dengan kesadaran agama supaya rumah tangga kita tidak runtuh. Ya jangan pandang ringan rumah tangga runtuh. Orang bercakap mengenai rumah tangga runtuh. Jangan pandang ringan rumah tangga runtuh. Di seluruh dunia perkara ini jadi masalah. Di Brunei Darussalam pada tahun 2015 perceraian berjumlah 524. Pada tahun 2009 jumlah itu pernah lebih besar lagi, 566. Di Malaysia, kiraan dari tahun 2014 sehingga Julai 2016, perceraian di kalangan keluarga Muslim berjumlah 171.252. Sementara di Indonesia, perangkaan bagi tahun 2014 sahaja, perceraian berjumlah 344.237. Menurut kajian, punca utama perceraian adalah bermula dari perselisihan di antara suami dan istri atas pelbagai sebab. Apabila api perselisihan terus marak menyala, maka biasanya rumah tangga tidak dapat diselamatkan lagi, runtuh dan ranap. Betul, perselisihan perkara biasa, seperti kata pepatah, sedangkan lidah lagi tergigit. Tetapi cara mengatasinya adalah perlu. Kalau perselisihan itu sifatnya api, maka untuk mengatasi api itu apa? Apa yang boleh mengatasi api? Kata kita ialah air. Nah, di sini air itu adalah agama. Kata orang lain pula, bukan itu cara. Tetapi mengatasinya memerlukan khidmat kepakaran. Di negara maju memang
orang murung, orang stres, orang susah, orang berkelahi, orang berselisih, mereka pergi kepada pakar ilmu jiwa untuk menerima rawatan dengan menggunakan kaidah-kaidah dapatan daripada kepala-kepala pakar mereka, seperti nama-nama besar Sigmund Freud, Alfred Adler, Henry Murray, dan lain-lain. Tetapi kita orang Islam, saudara, kita orang Islam, kita ada kaedah sendiri yang lebih simple namun mampu untuk mengatasi, untuk mengalahkan kaedah-kaedah Sigmund Freud, Henry Murray, dan lain-lain. Kaedah itu mudah saja, tidak susah, tetapi cukup untuk mengusai dalaman kita dari berserabut kepada tersusun cantik, dan dari hitam berdaki kepada putih bersih. Apakah kaedah itu? Apa dia kaedah itu? Bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Idza dakhalta baitak fa'alqis salama ala ahli baitik." Apabila engkau memasuki rumahmu, maka ucapkanlah salam ke atas keluargamu. Katakan, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Ucapkan ini walaupun engkau tengah marah kepada istrimu atau istrimu sedang marah kepadamu, namun mulut jangan tutup bila masuk rumah, bila berjumpa antara satu dengan lain, tetapi buka dan ucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini salam, saudara, ini salam adalah lampu. Apabila ia diucapkan, pada ketika itu juga ia akan menyuluh hati saudara, dan sekaligus akan menyuluh hati istri saudara, dan dua-dua hati yang sedang kehilangan arah karena marah ini akan mula menerima cahaya daripada suluh yang hebat ini, suluh ketuhanan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sila rasa-rasakan, sila perhatikan baik-baik, rasa-rasakan. Kalau orang memberi salam kepada kita, insya Allah walaupun dia itu setru kita, pernah berkelahi dengan kita, tetapi tiba-tiba dia memberi salam kepada kita, Assalamualaikum warahmatullahi. Apa rasa kita? Apa rasa kita? Apa penerimaan kita? Dan apa respons kita? Tentu saja adalah baik-baik belaka. Ya, baik belaka. Hati yang sedang gelap akan jadi terang. Jiwa yang tengah luka akan terubat luka. Perasaan benci akan bertukar sayang. Nah, tidak hebat bagaimanakah salam itu di sini? Jadi, wahai para suami, wahai para istri, selamatkanlah rumah tangga tuan-tuan dan puan-puan dengan salam ini. Jika bergaduh, jika berselisih, tidak perlulah cari Sigmund Freud dan Henry Murray, tetapi cukup bagi suami asak si istri tuan dengan salam, dan bagi istri juga asak suami puan dengan salam. Insya Allah rumah tangga selamat hingga ke akhir hayat. Rumah tangga yang berpakaian dengan agama,
yang berpakaian dengan salam ini insya Allah tidak akan jadi seperti rumah tangga sebuah keluarga yang baru-baru ini tersiar dalam media, di mana selama 20 tahun lamanya suami dan istri dalam keluarga ini tidak bercakap walau sepatah, sekalipun duduk di bawah satu bumbung. Apa ini? Apa ini? Mana Sigmund Freud? Mana Henry Moray? Tidak dapat merawat, mendamaikan mereka ini. Kasihan dan malang. Oleh karena mereka ini bukan dari keluarga Muslim, makanya kita tidaklah dapat menyebut pendekatan salam, pendekatan agama kepada mereka. Sekian saja. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.